È da quattro anni che io ho una curiosità che non mi fa dormire la notte Cioè quel libretto, scusami, è il libretto rosso di Loredana No, cosa c'è scritto su quel libretto lì? Adesso vengo lì e te lo porto via No, non te lo posso dire Dai, fammi vedere No, no Ti voglio tanto bene, io ti voglio veramente tanto bene, ma questo non te lo posso far vedere Mai E' il mio tessera Non sono una signora degli anelli Facciamo che io do una sbirciatina durante la reclama e poi vi dico Facciamo di no Sì